siya mo'y isa ni liwat sa ako Bisan og ibutang nimo siya tunga-tunga sa merkado, kaya niyang magtuon, magbasa. Nai-focus yung goal, kumbaga. Proud ko kay ate sa tanan na gid no sa aspect sa ano niya, pero more on sa school kay sometimes usag maingon na ka nga ate, it's okay nga dili mo ma-maintain yung grades basta importante mong health, pero ginaano gid niya nga iyag yung ma-maintain yung grades ana bitaw. Si Nika maka-proud lang kay pag-abot sa iyang studies. Ibiyan ako expectation sa iya kay fight sa iyang kabisi dagan siya og mga extracurricular activities sa gawas. Ma-amaze lang ka kay nindot og result sa iyang mga grades. So, di siya maka-proud na part. Happy birthday, Ate. May your 18th year be a sympathy of laughter, growth, and unforgettable memories. Happy birthday, Ate. I love you. Thank you for being a good sister. Ate, welcome to legality. So, 18 na ka, you must be responsible with your decisions na, your actions, and then always remember na it's okay to have mistakes, then basta you learn from your own mistakes, then always remember na Mama and Papa is always here lang for you, and then always ask guidance from the Lord. Always pray and never stop dreaming, Ate. Then, you know how much we love you and thank you for being a good daughter. I love you. Happy birthday. So happy birthday, T. I wish you all the best. I hope that you will feel all the love that you deserve for today. And I also wish you all the blessings and tanan na plans ni God for you. Happy birthday!